Дьэ, күһүҥҥү үтүө күн, күндү көрөөччүм. Бүгүн биһи эмиэ тапталлаах Тааттабыт айылҕатыгар таххаммыт бу буолаары турар быыбардарга кыһалаабэбитин кэтэн баран туох анаалаахпытын үллэстиэхпитин, кэпсиэхпитин, туох дии саныырбытын этиэх тустаахпыт. Чэ, быһата маннык доҕоттор. Аатым Бурдун Эдуард Гаврильевич Бурдука Уус диэммин, норуокка биллэринэн айар аатым. Эттэҕинэ дьэ, туох баар эбиитинэ ылан туран бэйэбит санааларбытын бар дьону кытта үллэстэн этиэхпитин баҕарабыт. Оттон бу олорон кэллибит. Тутуу тутуллуохтаах тутуу тутулунна, ээдик олорон иһэр курдукпут, итигэлы кэнсиэртэ кэнсиэрт, ыһыахтан ыһыах, уоҕунтан олоҥхо буламаан, онтон ордук салҕыы тоҕо эрэ тупсубатыбыт. Ээ, бары ким даҕаны үчүгэйдик таптыыбын, сөбүлүүбүн диэн хаһаатаабата буолуо билиҥҥи кэм былааһын. Ол эрэн ала гынын, таарыттарбыт, таптарбыт дьон көннөрүнүн, көрүннүн диэммин туох анаалаахпытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ыган кэллэ дьэ уларыйыы кэмэ. Баал кэмэ бүппүтэ. Билигин баһыҥ кэмэ кэлэр. Бэйэм баскын, бэйэм баһыҥ диэн. Үбэ сылга саха эрин аан дойду барыта билиэхтээх, аан дойду истиэхтээх. Сахалар маннык сиргэ олороллор, сахалар маннык үс куттаах дьоннор, итэҕэллээх дьоннор, айылҕа итэҕэллэрэ күн диэн аан дойду барыта билиэхтээх. Онно туран саха сиригэр дьулуһуохтаах ол аан дойду киһитэ. Ити билиҥҥи балаһыанньанан ылан көрдөххө, ким билэр да дьэ, Москва туох дииринэн олороохтуубут. Муҥаайахпыт бэрт, куттаҕаспыт чугуруннуу түһэрбит, бэйэбит Ил Түмэннээхпит уһуох дуу, тугуй дуу, ханныгый дуу, киһи олох эрэммэт, итэҕэйбэт. Былааһаллар. Хайда эрэ оннук кытта туох да уларыйыы тахсыбата. Эбэтэр ол тутуллуохтаах тутуллар, оҥоһуллуохтаах оҥоһуллар. Ону киһи мөккүспэт. Итэҕэл өттүнэн. Дьэ быыбар буолла бары аҕаларбыт дэнэбит дьэ бары уруй-айхал дьэ хайаан да өйүөххэйин дьэ биир утурук норуот күүһэ мы вместе сила диэбитинэн бараллар. Үбэ сыл буолла вместе мы сила. Эп, үбэ биэс. Онно улахан күүстээх уларыйыы суох. Дьэ республиканан муҥурдаммаккабыт аан дойдуну ылыахха Россияны, аан дойдуну дьэ хайдахпытый диэн. Биһи аан дойдуга биллэрбит бу үөрүүлээх дьон уолаттарынан эрэйдээн ыттахха иэдээн оҕо ыччат бөҕө өллө. Өссө даҕаны күүтэр оннук. Республика хамнаабата. Барыахтаах киһи барда. Онтон ким эрэ тойоттор хотуттар оҕолоро тоҕо барбаттар, барыахтара да суоҕа. Биир дьиктитэ уонна кыһыыта баар, Ил Түмэннээх буолан баран бэйэбит дьоммут муҥаайахтара, куттаҕастара бэрт буолан сатаан туох да утарбаттар. Билин үөһэттэн бирикээс кэлэр. Аҕа эрин баайын дуолан алдьатын, сирин-уотун һуорун диэн кэлэн турар. Аммаҕа үөһээ тыһыынчанан километры маһын кэрдээри сир анныга сытар плиталар, муустар ууллаары ол уулланнар ол мууһа ирэн, кэрдиллибит сир мууһа ирэн. Катаклизм баа улаара турар. Аан дойду барыта дьанаара турар. Биир-икки ыгылы муҥаайах киһиттэн ылта. Баай дуолайдаан Аан дойду барыта истээри турар. Ону буллаана бу биһиги сахалар эрэ хаан барбыт этэ. Ону аан дойду учуонайдара арыый да мин диэбит көрөр-истэр дьон бары иннигиллэр. Алдьархай буолаары турар диэн. Барыта бэйэбит илиибитигэр диэн. Аны туран саҕалыыра дии иһиэриилэһэри ыллахха туох да иһиэрэ буолуо дии. Киһини просто аччатыы диэн программа быһыытынан, договор быһыытынан боростой. Уонна дьэ быыбарга кэлэн мы вместе буолабыт. Өлөр хаҕана, окуопа сытар хаҕана вместе буолахпыт ээ. Моя хата с краю. Ой, чуолкай. Ыран дьэ малочисленные народы Якутии нас мало эстэн эрэбит, өлөн эрэбит, биһиги аҕыйахпыт иҥинэ суоҕа. Хааман барар, кэлэр, сэриилэһэр, охсуһар дьонун хоту улуустарын. Уонна бары бронь, тойон хотун оҕото бронь, барыа уохтаах. Хайдаа ити? Инник төрүт булуохтаах. Өскөтүн биһи бэйэбит бэйэбитигэр эрэнэммит итэҕэллээх буоламмыт. Итэҕэлбит була бэйэбитигэр баар ээ. Ханна даҕаны туох да таҥара ийэтин аата уһунна. Бэйэбитигэр баар. Бэйэбитин итэҕэйбэппит. Оннук муннаран, оннук том мэйии оҥорон Ээ, бэйэбит бэйэбититтэн куттанабыт диэбиккит. Инньэ диэхтэрэ, маннык диэхтэрэ иһин таһаҕаланан аан дойдуну барытын көрө-истэ олоруохтаах омук онно чугуруйан олорор. Олоруох да курдукпут, олоруохпут даҕаны. Ол эрэн үөһээлэр инньэ диэбэттэр. Уларыйар кэм кэллэ, уларытар кэм кэллэ. Быһаҕалары өйдөнүү уохтар диэн улахан тургутуулар күүтэллэр. Ол уже этиллибитэ, телеграм-каналга баар эрээрин. Киирэҥҥин холбонун, хайдах туох буоларын билин. Баар уже. Иннибитэ туох күүтэрэ биллэн турар уже. Оҥоһуллан турар. Онно кэлэн мэлдьэйиэхтээхпит, онно кэлэн көмүскэйиэхтээхпит. Хайаан да сахалар эрэ буолуохтаахтар, хайаан даҕаны туох эрэ буолуохтаах диэн. Ити куһаҕан, тот үчүгэй аҕалбат. Уларыйыы кэлбэт ээ Үйэ сүөппэрэ буолла. Буола. Улахан уһук биир-икки ситиһиинэн роста дьэ үстэ дьиэттэ эргитэ-эргитэ уһул да уһул, хатылыы-хатылыы көрдөр да көрдөр. Иннин буолуохтаа. Муҥаайах өйө санаата бүтүннүү инэн бүтэр. Бэйэтин туһугар, бэйэтин айаҕын туһугар эрэ толкуйдуур киһи. Оннук былаас. Былаас диэн оннук. Киһи туһунан толкуйдаабат, норуотун туһунан толкуйдаабат. Бэйэтин эрэ туһунан толкуйдуур. Бүттэ. Анала оннук. Онтон дьэ атыннык толкуйдуур ээ дьон сэргэ баар ээ. Дьиҥинэ. Ону биһи һуу болҕомтоҕо баппыт Хайаан да оннук буолуохтаах, хайаан да маннык буолуохтаах диэн. Онно бэйэ бэйэбитигэр ол дьаппаҕа төттөрү киирэ сатаан иһэбит. Лучше оннук буоллун, оннук буолуордааҕар дии-дии кыча-хоччу көннөрүөхпүт. Сыабыт онно аатар. Хатылана турар, хатылана турар туох да хамсаан тахсыбат. Иэдээн. Ити хайалара да олордун аттиэ былааска. Ол гынан бу үс күн хаалбыт күҥҥэ бэйэбит аҕабыт дьоно токуйдуох тустаахпыт. Биһиги инникибит тугуй? Бу туоһу боҕо дакаастаабата ээ былаас үчүгэйин. Онтон быһа айылҕаттан биһиги аһыыбыт, отоннуубут, тэллэйдиибит, дьэдьэнниибит, бултуубут-алтыыбыт. Айылҕа биэрэр ээ. Буор босхо. Булкар-алкар онтон түһээн төлүүгүн, кустуурга, хаастыыргар. Онтуката уһуох этэ урут. Онтуката доо үчүгэйдик сиэрдээхтик илдьибиппит. Билигин былаана хас тыынарын, этэргэ дылы туруктуурун барыта хаччы. Оннук былаас. Илиҥҥи система. Ону тохтотор кэм бу бэйэбиттэн тутулуктаах. Бу биһигиттэн. Уораҕайыттан сүүһүгэ тиийэ саастаах дьон тохтотохпуна биэрэ тохтотобут. Ону бу быыбарга Биллэрин курдук, өрөбүл күннэр дьэ маһатабыт, ууну утуйабыт, өрөөтүбүт, хата үчүгэй сарсын быыбар, өйүүн быыбар, өрөбүллэр, кустуу бардым, ырастыы бардым диэн буолар. Ол эрэн эн куоластыы тиийбэтэххинэ, эн куоласкын тутталлар ээ, үс сылы быһа туттан кэллилэр. Хайаан да быыбардаабат киһигин, ону билэллэр. Эттэ, кинилэр былааска баар буолаарылар тугу оҥороллор. Барыта куттаныы, күүс өттүнэн өттөйүү, уһунуом минньигин сокращение ыытыам диэнтэн ээ сөп сөп өйдөөтүм өйдөөтүм диэн ол оннугунан эрэ олорон кэллэ. Баччааҥҥы ылы. Эбиэтүгэ этэбит дии. Быыбарга барыахха наада, хайаан даҕаны. Аана дьабатаан булуо, Ээ, булаҥҥын тиий, пааспардаах тиийэн анна быыбардыыгын. Бэйэҥ санааҕын эт, бүлүтүөнү буортулаа. Эттик кими да үлэлээбэппин диэн буоллаххына, оннук галочка оһуо эрээри баар. Хас да ыйга куоластаан миэхэ чуо буорту буолла диэн буолар. Ол туох да куһаҕаны оҥорбоккун, ол бэйэн быыбардыыр быраабын ону ким да боппот. Итинник үөҕэҥҥэ уһурук да уруй, олоҥхо да аай талбытын. Тоҕо диэ, тайахына эн быыбарга тиийдэххинэ, эн быыбардаабыт бүлүтүөҥҥүн ким да туттубат. Онтон эн быыбарга тиийбэтэххинэ, эн бүлүтүөҥҥүн талбыт эргитэллэр. Эн билбэккин, пааспарын дааннайын, тугун барытын илии баттаан сылдьаҕын. Я согласен диэн. Үһүс дьоннор, үһүс сирэйдэр мин дааннайбын туһаннынар диэн илии баттаама диэн. Ыраатта ол. Пааспар ыларгыт ааҕалаан бүтүннүү любой приложение киир барытыгар сөбүлээн диэн. Инньэ гынан талбыт тутталлар эйини. Эн сууттаан кыайар кыаҕын суох. Эн көҥүл биэрбитин ыраатта. Аны бэйэм билбэт. Иннэ этэр кыыгыта. Онтон дьэ бөөскүтүн бу кыйҕааннааны сылдьыбатах киһи баран быыбардаатаҕына, бүлүтүөҥҥүн буортулаатаххына, эн дьиҥнээх позицияҕын көрдөрөҕүн, бастатан туран, иккиһинэн буоллаҕына эн бүлүтүөнү буортулааҥҥын диэххэ кинилэргэ кыах биэрбэккин, төттөрү бу былаас оннугар түспэтин диэн сөпкө дьаһанаҕын. Дьэ билигин дьэ улахан аҕайга үөрүөхтээх, үтүрүйүөхтээх эттэ. Ону аҕыйах туоһулары этиим. Мытыкайбыт бырахтарбыт иирбит диэн ааттаабыттара ыраатта. Биһиги аамаппыт, бириэмэ көрдөрүө, аҕыйах күн тулуйуохпут. Туох, туоһуларга инниэххэйин чэ. Тоҕо сахалар сэриигэ баралларый? Саха оҕолоро. Тоҕо? Дьэ, Алеша диэн тааҥка алхас дрон устан герой оҥордулар. Быыбар иннинэ уонна биир да үчүгэй токуйдууллара суох. Герой оҥордулар, маладьыастар эппэгэн ылар аҥаар өттүнэ. Ол гынан дрон устар буолан, дрон устубатаҕа буоллар, ээ ким да кээммэт ээ, инник элбэх случай баар ээ. Онтон бу коптерынан устаа дьонно дьэ оннук ровно түбэһиитэ оннук буолан, хата сахалар буоланнар биэм дьүөрүгүтүү буо. Эп үчүгэй. Ону ол туохха былаас туох сыһыаннаһай? Ол тааҥка иһигэр суоҕа ээ. Ну, ол тааҥканы кинилэр уруллуу сылдьыбыт тура дуу. Ону өйдөөн, буккуйуман. Табатык өйдөөн доҕоттор. Туран ити ээ туоһулар да бааллар эттибит даҕаны ити Дьокуускай куораппытын көрүҥ. Сахаҕа аналлаах уох үннэ. Кыайыы болуоссатыгар таҥнары тииттэ туралларын тухары сахалар сэриигэ бара туруохтара. Биһиги буоллаҕына баҕабыт курдук барытыгар этэн, мэргэ этэн, мэр хоббиаччыга этэн, главнай архитектордарыгар этэн, бары билэллэр. Барылары түрбүннүүбүт. Кимник ааммата, кыһыныахтара уһуо. Итиирдии олоробут. Ол мастар ол курдук тураллар. Таарыйаны көрбөтүлэр. Оо, билэ-билэ билбэтэ, көрө-көрө көрбөтө. Бу маннык былаас наадата суох. Дьоннор бардына өллүнэ диэн хоруйан оҥороллор, быата эттэххэ. Ону көрө-көрө дьэ көрбөтөө билэ-билэ билбэтээ буолаа дьаа. Аны туран биир ылын бу Дьокуускай барыта мусульманин диэн, Миши по тойбоо диэн. Көрөттө. Хаамай биир улахан кольцевойун аэропортан кэлэр кольцевойга квадрат турар. Мусульманнар эргийэр квадраттара. Оруобуна күн утары эргийэҕин кольцевойу. Ол курдук эйгэни хамната олороллор бэйэлэрин өттүлэригэр. Тоҕо эрэ иннэ эһэхэ эһэргэтэ турбат. Эрдин уонна Дьокуускай диигин, мин таптыыр куоратым диигин. Биһиэнэ буолбатах, мусульманна кини. Сөп. Тоҕо мэлдьэһээнэ? Көрөйөн дьиҥнээхтии, реальнай көрө, факт баар. Аҕала хамнаабат, турар. Өссө туруоҕа. Уһу. Турар өттө. Биһиги баар да буолуохпут, суох да буолуохпут симмит туруоҕа. Таайаха биһиги аһаммаппыт. Куолулуу-куолулуу сылдьабыт, тарбахпытын сөмүйэтин тута-тута хамнаныы суох. Ким эрэ оҥоруо, ким эрэ хайыа. Убегающий якут или Манчары убежал из города в свой район дии-дии ити кыайыы болуоссатыгар баар күҥҥэ өһүгүрэнэ турар боотуру кэпсииллэр. Последний якут убегает дии-дии. Уһу. Тура? Хас сыттан турарый? Өйүскэ өйүстэн быһа турар. Туруоҕа даҕаны. Былааһы олоруппаккын ол иһин. Турар это, ким да кэлбэт. Хайаатын дай. Аны туран, билигин кинилэри туохха эрэ дьүүллээх ууга үтүрүйдэххинэ, астаххына, туоһу оҥостоору гыннахха, һуох. Бары Москваҕа куоталлар. Уһу. Ол курдук баайын-дуолун барыта Москваҕа. Москва, Москвалар тойоттору хотуттары байытаҕын. Аҕа эрин көмүһэ баайа дуола барытанна. Республика суох, бичигэйик. Ханна эрэ 6% АЛРОСА биэрэрэ. Онно бүттэ, барыта чааһынай. Ханна эрэ эмис нуучча Аҕа эрин гинэ уотах. Оннук былаас. Үчүгэй да оннук былаас. Иэлэ. Аны дии көрүөн ити Чернышевскай уулуссаҕа турар сэргэни туох хордоотулар Аллараа өттүгэр Бекетовтаах, үөһээ өттүгэр Сэргэ. Сэргэни ыланнар бас өттүгэр үөһээ айыылар өттүлэри ыланнар туу-туу туруордулар көрөн ээ. Итии да атаҕастыы атаҕастыы дьон биир өрө харахпыт иһимэн маайдыбыт акаарыла курдук. Эш оннук баарды уу хоҕо көрдүм миэнэ ама Ыры хата курдук күлүү гыналлары хата курдук хордуу сылдьалларын. Ну бэйэ былааспыт сахабыт дьоно бэйэбитин. Мээрин саха этэ. Ил Даханы саха. Этэ Ил Түмэн председателэ саха. Дьукура сахалар этэ. Сахалыы оҥороллор. Бэйэсилы быһа. Онно хуа хамсаан. Бэйэ Ыарахан. Иэдээн. Аны буолла билигин чэ хаамай кыһыыта ийэн көрөн бу. Билигин үчүгэй айылҕабыт суох буолар. Тайахына катастрофа буолаары турар. Быалыы да эбит эттиэ. Туох да омуна суох. Ол сууһуур олох. Көрөн ити бассаакка буоллун, интернеккэ буоллун, японец маҕаһыын хаһаайына буоллун, биирдиилээн дьон буоллуннар, Амма диэннэ тураллар дии техника аттыгар. Бу кэрдээри тураллар, бу уол тонно да кэрдэр дии. Кырдьык, оннук уураах таххан турар. Һит тонно да тыһыынчаны техника кэрдэр, тыаны барытын. Эп? Оо, чөкө дьэ да, ол уу кэлээр. Баар уутун аарылҕаан. Иэдээн маалылар. Дьокуускай куорат кытары ууга барар. Ол ууга. Аны ол уу кэлэрэ диэн өссө ничего. Сирин суох булар. Амма суох булар. Амма эбэ уута суох булаалар. Сир анныгар бараалар. Сир аппайан. Сир анныгар баар вечный мерзлотау дирэр. И так түгэҕиттэн сылаас буола магма уо чугаһаан турар. И так киирэн эрэр. Көрө бу. Бэйэ итиннэ ардах түспүтэ Тааттаҕа. Бэһис сыла балаҕан ыйа. Тоҕо бэһис? Алтыс сыла. Итиннэ ардах. Ханна баар дьыаланый? Ой, күп-күөх. Онон манан саҥардыы саһаран эрэр. Глобальное потепление кэлбитэ ыраатта. Оо, биһиэхэ наада ол. Биһиги МАП ипотека хайда эрэ аһаттарбын, хайда эрэ тугу эрэ гыннарбын, аһыыр айахпыт эрэ айдаана. Тоннор таҥаспыт эрэйдээнэ. Хамнас улаатыннардына хайаатына оо, үйэ тоҕор улаатынан бааттар. Хаан улаатыннарыахтара дуо? Ороскуотураары дуо? Иэдээн оҥороллор дьэ. Эппэтээ диэххит. Ол иэдээҥҥэ дьэ түбэстэххэ диэн буолбатах. Ол иэдээн холбоноору олорор оттон. Сайыхына билиҥҥи правительством барыта атыыланан маадьа урук-уруккутта. Олорор дьиэтэ Москва. Өссө оҕолуу ханна эрэ иһирдэ-аабыттаах. Урукку президеннэрим ханна баалларый? Испиикэрдэр. Билигин эттэ тутан турбут хонтуруоллуур барыларын төһө баҕарар хаҥара сылдьыбыт уойбут суох. Анараа дойду баран хаалбыта. Григорьевич Николаев. Кини курдук үчүгэй киһи суох этэ. Кини билигин баара буоллар кэм түлүпүөннээн хайаан уруулуу диэхтээдэ. Оннук дьаһайар киһи суох. Иннинэн бас бардах бараллар. Табыттарына. Ким да кинини хонтуруоллаабат. Биһиги да өссө өйөөн биэрэбит. Уоту кутаатын диэн өссө куоластыыбыт. Өссө поддержкалыыбыт. Биһиги хахалар дии-дии. Мин олох утарбаппын. Гынан баран ити бэйэтэ көрдөрөр этэ. Тугу үлэлээн-хамнаан сылдьаллар. Бэйэтэ көрдөрөр. Бии дьаһалбыт туох улаалла? Олохпут саҥа оскуола киириэн наада, суол тутуллуон наада. Аа уонна Манчаары оонньуута, олоҥхо оонньуута кэлиэн наада. Бүттэ уонна. Хахайа баҕарара суох улаалла. Муҥаайа оҕойоон наада. Суох. Аны ээ кими өйүүгүнүй диэхтээххин чуолкай эттэ. Ону биири этиэххэ ээ телеграмҥа бар биһиги каналбытыгар биир айдарыылаах киһи этэринэн диэххэ аатын эппэккэ эрэ халлаан күөх көстүүмнээх уҥа өттүгэр хаҥас өттүгэр значоктаах очкилаах уол диэн эттэ Бүтэр онон. Ол дьиҥнээх уол. Билиҥҥи салайааччы буолбатах. Ааты кими да ааттаабатым, өйдөөн истин олордум. Кими да аны дьүүллээбэтим. Эйиэхэ хараххыта арыйаатыыбыт этэ. Уота маннык һэп буолуо диэн. Һэп буолуо, оннук буолан бүттүн диэн. Көрөн эрэ бу, оччо үчүгэй айылҕабыт. Туох буола хаалар. Ити хайдах туох буоларый диэ. Ити билигин Михайловскайга алдьархай буола турар дии. Сирдэрэ сирэннэ түспүтэ дии, хайа эрдэ. Итийдик. Хахай эрэ улахан аара барыта инник буолар. Буолар. Ол маһы кэрдэннэр мууһу ириэрэн иһэннэр Михайловскайга эмиэ мас кэрдэннэр мууһу ириэрбиттэрин түмүгэр инник отвал дииллэр. 32 метр аллараа сытар. Барыта уу. Муус мууһа барыта ирээн. Ону тохтообот. Тохтолуох аайы километринэн эбиллэн иһэр. Дьэ даҕаны 60 градус буолла. Оннук. Аны холобура киһи утарыаҕын аны техниката уже киирэн турар. Эттэ. Өссө кэлэ. Техника уже илии баттаныллан турар. Ол баа куһаҕана. Ээ, билигин быыбар кэнниттэн уже полную силу күүһүгэ киирэр. Онно эмиэ ылар даҕаны алгыы. Кини тохтуурба. Америка олору, Москва олору талбыта. Талбыта ини, баай киһи. Кини тохтуурбат. Биир былаадьа илээҥҥэ бардыбыт дии аймана-аймана олоруохпут. Көрөн эрэ, Приморскай кыраайга ардах түспүтэ. Икки күн иһигэр ыйдааҕы нуормалара. Куорат ээ, куорат ууга ороммон турар. Чүөс. Биир да уу көҕүрүү илик, биир даҕаны хантымыатыр түһэ илик. Тахыбыт уу түспэт буолар төттөрү. Бүттэ. Инник хартыынаны бу 104-тэн 109 сылга ыллыы санаам ис. 109-ка полностью барар диэн. Уһу. Бүттэ. Иэдээн. Хамсана тахыбата иэдээн. Ону толкуйдаан. Бэйэҕит санныгытыгар бастаах дьоҥҥут аны киһи кыайыах айыыр ээ. Дьэ Николаев даҕаны бу хоруонатыгар көрдүбүт. Итэҕэлэ атын ээ. Аха-аха диибит даҕаны. Ахата аҕай аҕай. Аан дьыл аайы ойбоҥҥо умсар, ону Туох барыта көрдөрөр. Саха сирин телевидениета, радиота, хаһыата бүтүннүү кириэстэнэ-кириэстэнэ ойбоҥҥо сөтүөлүүр. Ону бары көрдөрөллөр. Тохтолоох көрдөрөллөр, хатылаа да хатылаа буолаллар. Онно итэҕэллээх халайааччылаахпыт. Иһи үчүгэйэ ол. Аны тугуйан биллибэт ээ, хатах да кириэстээн хайаан да христианство диэн бутаҕай. Ээ, католиктарын эмиэ кириэстэнэллэрэ. Хайа баара өттүнэ. Инди не саха гыны ух кыыта. Инде ата. Николай Бугурунатыр эмиэ кириэстэн да кириэстэ Гасамбалаевтыын төҥкөйө-төҥкөйө тоххонноон буола. Ну, судургу аҕа өйдөөбөтө хайдах эрэ диэн. Уонна аны туох да буолбатаҕын курдук ону буолуохтааҕын курдук Ээ, уу дии-дии сылдьабыт. Бэйэбит билбэппитинэн, бэйэбит муҥаайахпытынан ээ кинилэр буолбатаҕа буолуо, атыттар буолуо дии-дии бүтэһигэр тиийэ көмүскэһэбит эрэ. Да, табарбыт баара биллибэт баччааҥҥа Это бу запись таҕыстаҕына дьүүллээри тиийиэхтэрэ көрөөрү. Дии булумуон наада. Холобура ол техникалара уох мээлэ сурах курдук эбитэ буоллар киһиҥ кыаны уһуо этэ эттэ. Аа Аммаҕа дьаҕай булара булаары турар диэн киһи кыаллыа уһуо этэ. Ити өргөсиилэ быһыылаах диэҕин. Онтукайын тиийэн турар этэ. Опа! Билигин иһит-таннар ааны үлэтэ аҕалыыр. Маһа ханна барар үллэ Кытай былыт эрэйдэххэ. Аҕа эрийэр Дьокуускай куоракка тиис анньар мас суох. Оо, хантан эрэ Красноярскайтан кэллэҕинэ хаптаһыннанаан охтоһуох. Бу дьиҥинэн судургу баайдык суох буолар ээ. Бэйэбит баҕардахпытына барыта тохтуур. Бэйэбит баҕардахпытына. Биһиги аҕалар баҕардахпытына тохтуур, суох буолан хаалар. Аны биһиги баҕарыахпытын наада доҕоттор. Бары табатык өйдүөххэйин. Биири баҕараммыт эйэ кэлиэ. Эйэни төһө баҕарар түргэнник биһиги аҕалабыт сахалар. Санаабытынан, өйбүтүнэн-санаабытынан, баҕабытынан. Эп буолуо диэн. Эрии хаһан да бүппэт. Буоллун. Аҕала барбатынар, территорията Россияттан таххан барар сэрии. Бара, атыыга, атыыга булу, буоллун. Аҕала барбаттар онно. Мин туһулар эттим. Эттэ, ким өйдөөн истибит, өйдөөбөтөх дьоннор баран, ээ, куоракка олорор дьон баран көрүн. Чернышевскайы көрүн, Ити столичный рынок аттынааҕы кольцевойун көрүн, туохха аналлаах квадратый? Кыайыы болуоссатыгар турар төттөрү күн диэки, илин диэки батыйанан элээрдэн эрэ боотур. Уонна үрдүгэр үһүө-үһүө атаннары мастар, кырыыс мастар үлэлии тураллар. Үлэлиэхтэрэ даҕаны бэйэтин үлэтин үлэлиир буолар. Иэдээн тахха турар, биһиги аймахпыт, миэхэ иһиммии, телевизор көрө-көрө ипотекабын өлөтөлөөтөрбүн диэн сылдьабыт. Наһаа намыһахтыбыт, уһуктуоххайын оҕоттор, эп буолуо, уларыта кэм кэллэ, 89 хайаан да баран куоластаан, быыбардаан, бэйэ санааҕытын көрдөрүн, эп буолуо. Быыбардыахтааххыт, хайаан даҕаны. Дьэ да көрүөҕүҥ лайа. Ээ, 11 сарсыарда хайдах буолар, 12 сарсыарда туох буолар. Этэргэ дылы иллэһэммит, эйэлэһэммит, тапталынан, махталынан, илинэн, эйэнэн сылдьыаххайын дуу. Биһиги баҕараммыт Иһиэриилэһэр тохтоон, эйэ кэлэн, ити иһириигэ кыайыы диэн суох, эйэ эрэ кэлэр, эйэ эрэ быыһыыр. Эйэбит кэлэн, доҕотторбут, дьоннорбут, эргэбит, убайдарбыт, аҕаларбыт, эһэлэрбит этэҥҥэ дойдуларыгар төннөн, быр-бааччы буруо таһаара-таһаара олоруо диир буолар сахалар. Туох даҕаны Алдьатыы улахан алдьархай тахсыбатын, Амма эбэбит турдун, кыыс Аммабыт баар буоллун. Наһаа үчүгэй дии, кэлэр ыччаттар сөтүөлүөхтэрэ, сиэннэр дьэдьэнниэхтэрэ этэ буоллаҕа дии. Билигин былаана барытыгар алдьархай тирээн турар, ону табатык өйдөөн доҕоттор. Онно биһиги сахалар баарбыт, биһиги сахалар ээ мин да мин дэммэккэбит дьон диэн, аан дойду киһитин туһугар диэн олоруох тустаахпыт. Аан дойду дьонун туһугар. Аан дойдуга эйэ ил-эйэ кэллин, аан дойдуга күн итэҕэлэ тарҕаннын, аан дойдуга саха омуга баарын бары биллинэр диэнтэн бу биһиги айылҕанан айылҕанан олоробут, үс куттаахпыт бу биһиги таптыыбыт, махтанабыт өбүгэлэрбитин, ытыктыыбыт айыыларбытын диэн итэҕэлинэн олоруох тустаахпыт доҕоттор. Аҕыс тоҕус уон дьылҕаны уларытарга көсүөхэ ылы.